E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, e teie mahana ʻāpī, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e tae noa atu i te pārururaʻa tāna i rave i niʻa iho ia tātou teie ʻāruʻi, e i niʻa iho i teie mahana ʻāpī. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, mai roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te roro uira, ʻaore rā tē rātere nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi ra, terā vāhi, terā vāhi. ʻA faʻaroʻo noa mai tā tātou faʻanahoraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe mau tuahine e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu tō tātou mau hoa here e faʻaroʻo mai nei i te haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu, 49 45 59 e 60. E i ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani tātou i tō tātou taeaʻe Fredo ʻia ʻōmua mai i teie haʻapiʻiraʻa, nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. ʻUa ani mātou i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoe i roto i teie pū haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau. I teie hora hinaʻaro ra, rahi tō mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. E riro ʻoia ei ʻorometua nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa hau atu ai, i roto i te parau tā mātou e fātata i te parau e heheu, ʻia haʻamāramarama ʻoe ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa nehenehe teie mau parau tā ʻoe e faʻatae mai nō mātou, e riro te reira i tautururaʻa e faʻaitoitoraʻa i tō mātou tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto pū ia mātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, rātou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, rātou i roto i te fare maʻi, i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. E tae noa atu ia rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra nā te ātea ē, tō ʻoe Vārua i roto ia rātou i teie poʻipoʻi. Maitaʻi rahi tō ʻoe i roto pū ia mātou, e hau atu ai i roto i tā ʻoe parau mau, e haʻamau ai mātou i tā ʻoe, tō mātou tiʻaturiraʻa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, i roto pū ia tātou te mau hoa here, tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E māuruuru nō tō tātou pure, e i roto pū ia tātou atoʻa Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Tioti, e tae noa atu te mau tiʻa rauti o teie pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie mahana ʻāpī. E i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi tei roto ia tātou te haʻapiʻiraʻa piti nō te puta a Taniera, e tē faʻahiti nei te upoʻo parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa piti, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te tere, te ʻāfaʻitītīraʻahia o ʻĪteraʻera, mai Ierutarema e tae atu i Papuronia. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, e tē faʻahiti nei i roto i Taniera i te pene 1 i te ʻīrava 17 ē, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie nei mau puʻe tamariʻi toʻomaha i te ʻite, te paʻari, te mau parau atoʻa, te ʻaravihi, e te ʻite hoʻi tō Taniera i te mau ʻōrama, e te mau taʻoto. I muri mai, hiʻo mai na tātou i te mana faʻatere o te Atua. I muri mai te reira te hōʻē faʻaroʻo i raro aʻe i teie nei ʻīraʻa. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou e faʻaoti pāpūhia. Nō reira, taeaʻe Fredo, i roto i teie pene mātāmua o te puta a Taniera i te ʻīrava 9, te vāhi faʻahiahia, inanahi nei, i hiʻo mai na tātou i te faʻaoti pāpūhia, nō te aha, nō te mea ïa i te mahana nō nanahi atu ra, i hiʻo mai na tātou te hōʻē faʻaroʻo i raro aʻe i teie nei ʻīraʻa. I teie nei faʻataʻa ē teie nā mea e piti nei, te parau nō te faʻaroʻo e te faʻaoti pāpūraʻa. E te hōʻē taʻata ʻo tē tiʻaturi i tōna Atua, e tāmau ʻoia i te faʻaroʻo e te faʻaoti pāpū i niʻa iho i tōna Atua. Nō reira, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 9, Daniel chapitre 1, au verset 9, tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua faʻarirohia aʻera Taniera e te Atua ei taʻata herehia e te taʻata rahi i taua feiā tōroʻa ra. ʻEre, teie nei, nā roto paʻi i te, nā hea parau anaʻe, te hiʻoraʻa maitaʻi tā Taniera i hōroʻa, tae noa atu tōna mau hoa, ʻua riro te reira ei haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, e te faʻaʻiteraʻa ē, teie nō taʻata e maha, e tiʻa pāpū teie nō te Atua. Taeaʻe Alfredo. ʻOia. Nā mua roa, ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i te parau mau. Roto paʻi i te ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nei, te faʻariroraʻa paʻi te Atua iho ia Taniera i taʻata here rahi roa hia paʻi e te Atua, e te taʻa ra ia tātou, i roto paʻi te oraraʻa i rāpae au aʻe i tōna iho fenua, e te tiʻa atoʻa ra Taniera mai tāna hoa e ora ra i Ierutarema. Te auraʻa taui ʻore paʻi tōna oraraʻa, tōna tiʻaturiraʻa, e te tāna mau faʻaotiraʻa. Nō te mea, e nehenehe parau, nō te mea, e noa atu ā paʻi terā mau neʻiraʻa paʻi i roto i te oraraʻa, tāna e ora ra i roto i teie fenua, mea ʻua faʻaoti pāpū rā ʻoia, e tēnā, e riro atoʻa te reira hiʻoraʻa nō Taniera, e hiʻoraʻa maitaʻi. I nehenehe parau nō te mau taʻata e ora ra, e ʻauaha ra iāna i terā mahana. Nō te aha, nō te mea, i roto i te faʻaotiraʻa a Taniera, i tōna manaʻo ē, mā te ani ē, terā anaʻe te mea tā mātou e hinaʻaro ra. E te inuraʻa, te ʻamuraʻa i te pipi, e tae noa atu i te pape, e nehenehe parau e haʻatupu te māere i roto i teie mau taʻata. E ʻo te feiā tōroʻa hoʻi i terā ra mahana, i niʻa paʻi i teie mau faʻaotiraʻa tā Taniera e faʻaoti ra. Noa atu ā paʻi terā neʻiraʻa paʻi i roto i tō rātou oraraʻa, tiʻaturiraʻa i te Atua, e ʻua faʻaoti pāpū rātou i tā rātou e peʻe. Tā rātou e peʻe, i roto i te mau manaʻo i hōroʻahia mai e te ariʻi, i te taʻata e tīaʻi ra ia rātou. ʻUa faʻaoti pāpū rātou ē. Nō reira terā manaʻo hoʻi iāʻu hiʻo, e faʻariro atu ra te Atua iho ia Taniera, e taʻata here rahi roa hia nāna. Nō te mea ʻua tiʻa pāpū Taniera, i mua hoʻi i te mau faʻaotiraʻa a teie ariʻi, e tae noa atu i te taʻata e haʻapaʻo ra ia rātou. E ʻua riro atoʻa ra ʻo Taniera, e nehenehe parau ē, te tahi mauhaʻa, e pororaʻa ʻevaneria nā te Atua i rotopū i teie mau taʻata. Nō te aha? Nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie nō rātou ʻia faʻaoti i te faʻaotiraʻa mai tā Taniera e faʻaoti ra, i terā tā rātou e rave. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie, mea ʻua riro roa te reira e ʻohipa māere nō teie mau taʻata tōroʻa, te hiʻoraʻa paʻi a Taniera, e te mau pāpūraʻa i roto hoʻi i tāna mau faʻaotiraʻa mā te taui ʻore i te ʻaveiʻa. ʻUa vai noa ʻoia, i roto hoʻi i tōna oraraʻa tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻo te Atua anaʻe, ʻo te Atua ʻaita atu ā. E te nehenehe parau, e te parau ra paʻi tā tātou parau, tē nā ʻō ra, e taʻata here rahi hia e te taʻata rahi o taua mau feiā tōroʻa. Teie nei, tae noa atu i teie mau taʻata, nehenehe parau, ʻua ʻanaʻanatae atoʻa rātou i te huru o teie taʻata ʻo Taniera. Mā te ʻore, taui ʻore tōna hiroʻa, te mau feruriraʻa atoʻa. E mai te reira atoʻa hoʻi i roto i te oraraʻa i teie mahana, hōʻē taʻata e faʻaoti pāpū, e tē vai ra hoʻi te taʻata e parau ē, ʻaita ʻoe e taiā terā huru faʻaotiraʻa tā ʻoe. E mea, tē vai ra rā te mau taʻata e hiʻo rātou, te reira manaʻo tō ʻoe, e manaʻo te reira e ʻere nō ʻō mai iā ʻoe, e manaʻo rā ē, tē vai ra te Atua i roto iā ʻoe, nō te mea tē faʻaoti pāpū ra ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi. ʻIa nehenehe atoʻa te parau nō te mau taʻata i te reira mahana, i roto i terā faʻaotiraʻa, e riro te tahi haʻapiʻiraʻa. E nehenehe parau ē, e hiʻoraʻa nō Taniera nō rātou, i roto i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō Taniera ʻia faʻaoti i terā faʻaotiraʻa. ʻEiaha parau ē, e ʻere te mea nō Taniera, mea ʻo Taniera, mea ʻua riro e mea ʻōhie. Nō tātou rā, te taʻata nei, terā mau faʻaotiraʻa tā Taniera mai terā, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Nō te mea, i roto i tā tātou parau, e tē taiā ānei te taʻata haʻapaʻo, nō te mea, tōna iho nā ʻarapoʻa nā mua roa, tōna, tē tāpūhia, i roto i terā faʻaotiraʻa, tē taiā ra ʻoia, mea i roto rā i te faʻaotiraʻa nā Taniera, noa atu ʻa rave noa hia te reira parau i niʻa ia rātou, ʻaita atoʻa rātou e taui noa aʻe te parau nō tō rātou faʻaroʻo i roto i te Atua. E nā roto i te hiʻoraʻa, te parau nō te māʻa, te parau nō te iʻoa e aha atu, ʻaita hoʻi rātou e ʻāueue. Terā te parau ē, te parau faʻaroʻo mau pāpū ra i roto i te Atua. E riro atoʻa ra te reira e haʻapiʻiraʻa i roto i teie anotau hopeʻa tō tātou e ora nei. Terā oraraʻa e mau pāpū. Mai tā Ietu i parau ihora i roto i te faʻahitiraʻa a te Mataio, pene 24, ʻīrava 13, ʻo tē mau pāpū tae noa atu i te hopeʻa, e ora ia. Pāpū tātou i te parau nō Taniera. ʻUa mau pāpū ʻoia i roto i te faʻaroʻo. ʻUa ʻite ʻo Taniera, e tō pae hopeʻa tā te Atua e faʻaherehere mai nōna, maori rā ʻo te ora mure ʻore. Māuruuru nō teie mau manaʻo nei, Papi Willie. Inanahi atu ra e faʻahiti na tātou te parau nō teie pene 28, te puta Teuteronome. Tē ani ra vau i tō tātou mau feiā ʻo tē faʻaroʻo mai i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia rave i te tahi taime nō te taiʻoraʻa i teie pene. Deutéronome chapitre 28, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 68. Nō te mea i roto i teie pene, e piti tuhaʻa e vai nei i roto, ʻoia hoʻi te parau ra te Atua ia Mōte, ʻa parau atu ia ʻĪteraʻera, ʻia auraro ʻoutou tāʻu mau faʻaueraʻa, tāʻu mau ture, haʻamaitaʻi vau ia ʻoutou. Mai te ʻīrava 15 haere atu i te ʻīrava 68, ʻaita anaʻe ʻoutou e auraro ra, terā ia te mau fifi tā ʻoutou e fārerei. Teie nei, nō te aha vau i rave teie hiʻoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, nō te mea, tō tātou fifi rahi roa i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻoia hoʻi te ʻamuraʻa ia te māʻa monamona. ʻEre, nō te aha, e aha te fifi e tae mai i roto i te ʻamuraʻa i te māʻa monamona, ʻoia hoʻi te tihota. ʻIa tae anaʻe te tihota i roto i tō tātou tino, e aha te mea tāna e haʻafifi, haʻafifi ʻōna tō tātou upoʻo, haʻafifi tō tātou feruriraʻa. E aha te mau mea e tupu mai, ʻua riro te reira e haʻafifiraʻa i tō tātou feruriraʻa. Teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, tē faʻahitihia ra te ʻīrava 29 o te Tenete i te pene 1. ʻAita teie ao i topa atu ra i roto i te hara, tē parau ra te Atua i niʻa iho ia Atamu rāua Eva ē, teie te mau māʻa tā ʻōrua e ʻamu. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 29, Genèse chapitre 1, verset 29, tē nā ʻō ra te ʻīrava 29, ʻua parau ihora te Atua, inaha, tē hōroʻa atu nei au i te mau rāʻau riʻi huero atoʻa o te fenua nei, e te mau rāʻau rarahi atoʻa e hotu ra, nōna iho tōna huero, ei māʻa ia nā ʻoutou. E te mea ia tā Taniera rāua, rātou, e te mau hoa o Taniera i māʻiti, ʻeiaha rātou ʻia viʻiviʻi i te māʻa a te ariʻi e Nebukaneta, i te taime rātou ʻa faʻaʻitihia ai Papuronia. Teie nei, ʻua faʻaoti rātou, ʻia nehenehe e rātou ʻia ʻore ʻia topa i roto i te herepata Papi Willie. ʻEre? Hōʻē paʻi faʻaotiraʻa mai te huru. Mea fifi ānei, mea ʻōhie ānei, Papi Willie, ʻia nehenehe ʻia rave i te tahi māʻitiraʻa, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, teie te parau ʻoia hoʻi te māʻitiraʻa. ʻEre, i parauhia nā roto i te reo tīpeʻe, libre arbitre, le libre choix. Teie nei, ʻia rave paʻi tātou i te tahi māʻitiraʻa, Papi Willie, ʻia ʻore tātou ʻia fifi, e ui ia tātou ʻia haʻapāpū maitaʻi i tō tātou tiʻaraʻa. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te ʻāpiti mai i niʻa iho i teie review-raʻa tō tātou taeaʻe Fredo? E, ʻoia. Fāriʻi mai ai, tāpaʻo nō te aroha i tā tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Te uira ʻoe i te uiraʻa e mea ʻōhie ānei nō tātou i teie mahana. Te parau ra e ʻere i te mea ʻōhie nō tātou i teie mahana. Nō rātou i terā tau, mai te peu e hiʻo tātou mai te taime i fānauhia ai ʻo Ietu, e hoʻi atu i muri i te poieteraʻa. E 4000 tiʻahapa matahiti, mai te reira paʻi e poieteraʻa e tae mai ia Ietu. Mai ia Ietu e tae mai ia tātou, e 2020 matahiti paʻi i teie mahana. Teie nei, te ʻohipa o tei tupu i terā tau. ʻAita e tauiraʻa, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia maitaʻi tō tātou ea. Teie rā, mea ʻōhie ānei nā tātou i teie mahana, tātou paʻi o teie mahana e ora nei, i te ʻaporaʻa mai te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu i te mau tō tātou metua mātāmua, ia Atamu rāua Eva i terā tau. Nō te mea, i teie mahana, tē parau ra vau i te parau nō te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Tē parau ra vau, e ʻere i te mea ʻōhie nō rātou ʻia hoʻi i niʻa iho i te fenua, i niʻa iho i te māʻa, te māʻa tā te Atua i hōroʻa ia Atamu i te reira tau. E hiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 29. 29, tē nā ʻō ra paʻi ē, e māʻa nā ʻoutou, nā ʻōrua, e māʻa nā te mau ʻanimara. Te auraʻa te mau māʻa ʻo tei ʻamuhia e te mau ʻanimara, te mau māʻa atoʻa ia tā te Atua e hōroʻa ra, ei māʻa faʻaʻamu atoʻa i te taʻata i te reira tau. Mai te peu e mea ora hau aʻe te ʻanimara i te taʻata, e tāpaʻo faʻaʻite ia tē vai ra te tahi maitaʻi e vai ra i roto i te ʻaihere. ʻEre? E mai te peu e tātou i teie mahana, e vaiiho riʻi tātou i te reira mau māʻa tā te Atua i hōroʻa mai i tō tātou nā metua mātāmua i terā tau. E tē ʻōpapa atu nei tātou i roto i te parau nō te ʻiʻo i teie mahana, te reira paha te fifi. Nō te mea, te parau nō te ʻiʻo, te Atua i hāmani ai, i hōroʻa ai te parau faʻatiʻa i te taʻata ʻia ʻamu i te ʻiʻo, i muri aʻe ia i te tīrui. Mai te reira tau e haere mai i teie mahana, e ʻere te māʻa o te ʻiʻo mai te ʻiʻo e vai ra i terā tau, ʻaita e fifi. I teie mahana tē faʻaʻamuhia mai nei te puaʻatoro ānei, ʻaore rā te māmoe i te ʻaihere, mā te faʻahī i te tahi mau ʻohipa nō te faʻaitoitoraʻa i te reira mau ʻanimara. Teie nei, tātou paʻi te taʻata. E ʻamu tātou i te ʻiʻo, nō te mea ʻua oti te reira mau ʻohipa i te tuatāpapahia i roto i te mau piha tuatāpaparaʻa, nō te tupu maitaʻiraʻa o te taʻata e ʻamu i te ʻiʻo, e i roto i te tahi mau faʻahitiraʻa manaʻo tā te feiā tuatāpapa, mea maitaʻi aʻe i teie mahana. Mea maitaʻi aʻe i teie mahana, ʻia haere iti te taʻata i te ʻamu i te ʻiʻo. Terā paʻi ia te mea ʻo tei mahiti mai, mai roto mai tā tātou mau fare maʻi rarahi e vai ra i te fenua Marite i teie mahana. ʻAita e ʻōpanihia ra ʻia haere atu ʻia ʻamu i te ʻiʻo. Mea maitaʻi aʻe rā, te ʻore ra e ʻamu rahi faʻahou i te ʻiʻo. E mai te peu hoʻi ē, e nehenehe ʻia faʻaʻore roa atu i te ʻiʻo, tē vai ra ia te māʻa nō te monoraʻa mai i te ʻiʻo, ʻere? Terā paʻi ia, teie nei, mea ʻōhie ānei, e parau ia vau i teie mahana, e ʻere te mea ʻōhie, nō te feiā ra ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, manaʻo nei vau. Te parau a te Atua, te reira paha te mea, te au ʻia tāpeʻa mai, voilà. Māuruuru Papi Willie nō teie review, te taeaʻe Alfredo, tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. I faʻahiti atu noa vau i ʻaruʻe ra, te taeaʻe Alfredo, teie pene 28 te puta Teuteronome, ā? ʻIa taiʻo tātou i teie pene taʻatoʻa, mea māramarama, mea raraʻa maitaʻi te manaʻo o te Atua, ʻo tei hōroʻa ia Mōte, tae noa atu i ʻĪteraʻera. I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e ʻere mea ʻōhie nō tātou i te rave ai te tahi faʻaotiraʻa. Nō te aha? Nō te mea, tē vai nei tō tātou paruparu. ʻEre, ʻua topa tātou i te hara, i mua ia tātou te tahi ʻaroraʻa, i roto i te maitaʻi, e te ʻino. Teie nei, mea rahi te taime tātou i te rave i te mea ʻino, i te maitaʻi. ʻEre, nō reira ia te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti i roto i te Taratia, te pene 6, ʻīrava 10, te 9 e te 10, e tāmau maite i te rave i te maitaʻi i te mau mahana atoʻa. E parau faʻaitoito teie tā te ʻāpōsetolo Pauro, nō roto i te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, tē faʻahiti ra paʻi te upoʻo parau ē, māʻa ʻore, e te ʻaravihi, e te paʻari. ʻEre, teie nei, i roto paʻi i teie upoʻo parau, te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 4 o te Taniera i te pene 1, Daniel chapitre 1, verset 4, te tumu paʻi māʻiti, te tumu māʻiti ai te ariʻi Nepukaneta i teie tau hui ʻāpī nō te tāvini i pīhaʻi iho iāna i te aoraʻi o te ariʻi, tē vai ra te tahi tumu, ʻere, nō hea mai terā tumu, nō ʻō roa mai te Atua ra, nō te mea ʻua rave rātou i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, mai tā tātou i hiʻo mai inanahi ra, inanahi atu ra tē vai ra te faʻaroʻo i roto ia rātou, nā roto i teie faʻaoti pāpūraʻa ʻo tē ravehia teie nō te oraraʻa ʻāpī, teie te mau mea e matara mai, te taeaʻe Alfredo, i te ʻīrava 4. I te mau taʻata ʻāpī, ʻāʻau ʻore, ʻo tei maitaʻi i te huru i te hiʻoraʻa atu, e te ʻite i te ʻaravihi, e te paʻari, e te parau i haʻapiʻihia ra ē, ʻo tei tiʻa ʻia parahi i roto i te fare o te ariʻi ra, e ʻia haʻapiʻihia atu i te parau e te mau peu, e ʻite ai te mau tarataio ra. Teie nei, tē hinaʻaro nei teie ariʻi ē, ʻia tauihia te oraraʻa o teie nau taureʻareʻa ʻāpī. ʻIa mātau na paʻi tātou i te ora i pīhaʻi iho i tō tātou Atua, e ʻia ʻite tātou te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou i te mau mahana atoʻa, e hinaʻaro ānei tātou ʻia taui? ʻEre? ʻAore rā, ʻia vai noa i pīhaʻi iho i tō tātou Atua, ʻia faʻanaho noa tātou i te mau maitaʻi nō ʻō mai ana ra. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻia hiʻo tātou paʻi i te manaʻo paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana. E te reira manaʻo nō roto mai i te ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou te manaʻo paʻi tā te ariʻi e hinaʻaro ra i tōna teie mau taʻata. ʻIa ʻore i ʻitehia te tahi mau tāfifiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Mai tā ʻoe e taiʻo mai ra i ʻārauaʻe, te Teuteronome pene 28. Nō te mea, faʻanahoraʻa te reira tā te Atua. Tē nā ʻō ra, ʻia auraro anaʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita te maʻi e tae mai. Te auraʻa, ʻaita te tahi ʻohipa e fifi e tae mai i niʻa i tō tātou oraraʻa, i niʻa i tō tātou tino. ʻAita tō tātou ʻāvae e tāpūhia, ʻaita te rima, teie nei te auraʻa, mea maitaʻi, mea maitaʻi. E ʻo te faʻanahoraʻa atoʻa te reira tā te ariʻi hinaʻaro ra i teie mau taʻata ʻāpī, ʻia nehenehe ʻia ʻohipa mai i roto i te tāviniraʻa, i roto hoʻi i te ariʻiraʻa, tāna ariʻiraʻa, e feiā maitaʻi, e feiā tāfetafeta ʻore. E tē taʻa ra ia tātou, e teie parau i ʻō nei, i roto paʻi i tā tātou parau, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻia ʻohipa rātou i roto hoʻi i tāna vāhi, i roto i tōna ōraʻi. Teie nei, ʻia hiʻo paʻi tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Mai te reira atoʻa te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa pūpū anaʻe te taʻata i te hōʻē ʻanimara e tūtia i mua i te Atua, ʻeiaha te hōʻē maʻi, ʻeiaha e ʻanimara piriʻoʻi, e te reira hōhoʻa o te orahia e te oraraʻa o te ʻāti Iuta, e ʻua ʻite ʻo Taniera, ʻo te oraraʻa atoʻa, ʻo te mea atoʻa tā te ariʻi e hinaʻaro ra i te huru o te mau taʻata ʻia ʻohipa mai i roto i tāna arataʻiraʻa, i roto i tāna faʻatereraʻa ariʻi. E te reira mau haʻapiʻiraʻa, te reira mau hiʻoraʻa, e ʻua mātau ʻo Taniera, ʻua ʻite ʻo Taniera i te huru, tā tātou i taiʻo mai ra, mea nā roto i te māʻa. Haʻapaʻoraʻa i te māʻa, tā te Atua e parau. E tino maitaʻi te reira nō te tauturu, e riro te tino, e tino maitaʻi, e te maʻi. E te parau nō te pape, te parau nō te māʻa tupu tā te Atua e hōroʻa mai, te mea te reira, nō te tautururaʻa i te reira taʻata, ʻia ʻore te tahi, te oraraʻa o te ea, te oraraʻa o te parau nō tōna iho tino. Nō te mea haʻamanaʻo ai te manaʻo tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te Roma pene 1, pene 12, te pūpūraʻa tātou i tō tātou tino, e tūtia ora. Te auraʻa, e tūtia maʻi ʻore. Te auraʻa, e fāriʻihia mai te Atua. ʻIa au te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻOia. I ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra. E te reira manaʻo i orahia e te mau tamariʻi ʻāti Iuta i roto i tō rātou oraraʻa, mai tā te tahuʻa e rave ra i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, pūpūraʻa tūtia, ʻeiaha te mea, ʻo tō rātou terā huru. Te huru mai teie mau māmoe, māmoe maʻi ʻore. ʻO te huru atoʻa ia o te mau feiā ʻāpī, i roto pū i te oraraʻa e orahia ra e rātou, ʻua haʻapaʻo maitaʻi rātou i te parau nō tō rātou ea, e te parau atoʻa ra nō tō rātou parau tiʻa. Nō reira, e tē ʻite ra tātou, te vāhi maitaʻi tāʻu e hiʻo ra, nō te mea e matara ia rātou ʻia tātara i te mau parau tohu. ʻItehia te ʻaravihi, te paʻari i roto ia rātou, nō te aha? Nō te mea i ora na rātou i roto i terā haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi te parau nō te ea. Haʻapaʻo te taʻata nō te mea te feruriraʻa, e feruriraʻa maitaʻi aʻe, nō te mea, te Atua tē parahi ra i roto i tō rātou feruriraʻa. ʻUa au tō rātou haereʻa, e tō te Atua. ʻOia, nō te mea, ʻo te Atua tē parahi ra i roto i tō rātou feruriraʻa. E ʻere ʻo te tahi o te mau mea e haʻafifi ra i te parau, te oraraʻa e orahia ra i mea, te Atua terā e ora ra i roto i ra. ʻO te mea atoʻa tā te ariʻi hinaʻaro ra, i te reira huru, te mau tamariʻi ʻia ʻohipa mai, ʻeiaha mau taʻata māʻau i roto i tāna faʻanaho. ʻIte hoʻi te hōʻē ariʻi hinaʻaro i te tahi taʻata e, mea parau paʻi te popaʻa déranger i te feruriraʻa. Nō te mea, ʻO te oraraʻa e orahia ra hoʻi e Papuronia, nō te mea, ʻia ora i roto i te ʻamu i terā mau māʻa, nō te mea teie mau māʻa, mea pūpūhia nā te ʻĪtero nā mua ʻo tei hōpoi mai ai, nā te ariʻi e ʻamu e tae noa atu atoʻa i tāna mau feiā i raro mai i roto i tōna oraraʻa i te aoraʻi. E te reira, e nehenehe e tūʻino i te feruriraʻa, ʻaita faʻahou ā terā hiroʻa, nehenehe e parau e te hiroʻa maitaʻi e ō mai, nō te aha, nō te mea ʻua ʻino. E te mea, te vāhi tā tātou e hiʻo ra, ʻo tā te ariʻi atoʻa ra e faʻaoti ra, ʻia nehenehe teie mau tamariʻi, ʻia ora i roto i terā huru. ʻO rātou, ʻua ʻite rātou, e nehenehe rātou i roto i terā taime e parau rātou, ʻāmene te Atua, nō te mea e ʻōpuaraʻa teie nā te Atua. Mai roto i teie ariʻi, ʻia nehenehe atoʻa te reira haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻitehia i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa, te oraraʻa, e vai ra i Papuronia, e parau ʻo te mau arataʻi, piʻi iho mai te ariʻi, ʻia ʻite rātou, ʻia, mea taʻa ʻē te hiʻoraʻa, te huru o teie mau taʻata, e terā hoʻi tā rātou māʻa, terā hoʻi te faʻanahoraʻa, ʻia hiʻohia i tō rātou iho mau taʻata e ora ra i rotopū ia rātou, tē ʻamu ra i terā mau māʻa tā te ariʻi, te inuraʻa i te mau uaina taʻero. E nehenehe te reira mau ʻohipa e hiʻoraʻa, e parau au, nehenehe atoʻa, nā roto i terā huru, e pororaʻa ʻevaneria rahi tā Taniera e rave ra i roto i teie nūnaʻa. Māuruuru, ē? Tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te Toro mai te pene 12, ia ʻīrava tē faʻahiti e te taeaʻe Alfredo ia ʻaruʻera Papi Willie, i roto i te Toro mai te pene 12, te ʻīrava 1, e nuʻu atu ā tā tāua taiʻoraʻa i mua, i roto i te ʻīrava 2 atoʻa. E nau ʻīrava mātau maitaʻihia teie e tātou, e tē faʻahiti nei, Romains chapitre 12, versets 1 et 2, tē faʻahiti nei te ʻīrava 1 e teie nei. E mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino, ei tūtia ora te moʻa, e te au hoʻi i te Atua, ʻo te haʻamori au ia ia ʻoutou. ʻĪrava 2, e ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao, ei huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. E tē taʻa ra tāua i ʻō nei, e Papi Willie ē, i roto i teie faʻaitoitoraʻa tā te ʻāpōsetolo ʻo Pauro, e hoʻi tōʻu manaʻo i niʻa iho i te mea paʻi tā Ietu i faʻaruru nei i roto i te muri aʻe te tāmataraʻa hoʻi ʻoia i roto i te mētēpara. E matararaʻa mai, mai roto mai te mētēpara. ʻO vai tē tiʻa mai i pīhaʻi iho iāna, ʻoia hoʻi ʻo Tātane, e ʻoia e faʻahema nei ia Ietu. E te mea atoʻa ia tā Taniera, e tāna atu tōna mau hoa, e faʻaruru nei i taua taime ra. Nō te mea, i roto i teie haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti ra Ietu ē, i roto i te ʻīrava 4, Mataio te pene 4, i te ʻīrava 4, ʻua pāpaʻihia. ʻAita te taʻata e ora noa i te māʻa anaʻe ra, maoti rā i te parau atoʻa nā te Atua. E te mea ia tā Taniera e tāna atu tōna mau hoa, i mau i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia ʻore ʻia harahia. E tē faʻahiti ra te puta Revetito, Papi Willie, i te Revetito i te pene 21, mai te ʻīrava 16 tae atu i te ʻīrava 24. Alors, Lévitique chapitre 21, à partir du verset 16 jusqu'au verset 24. E taiʻo tāua i teie nau ʻīrava e toru nā mua roa. Teie nei, tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 16 ē, ʻua parau mai ra hoʻi Iehova iāna, nā ʻō mai ra, e parau atu ʻoe ia ʻĀrona, e nā ʻō atu, ʻeiaha roa te maʻau i tō ʻoe ra huaʻai, i tō rātou mau uʻi atoʻa ra, e faʻafātata mai, e hōpoi mai i te tuhaʻa a tōna ra Atua, e te ʻīrava 18, ʻeiaha roa hoʻi te maʻau e faʻafātata mai, ʻeiaha te taʻata matapō te periʻoʻi, e ʻo tei ʻino i te hinu, e ʻo tei hapa noa i te tahi vāhi. Nō reira, Papi Willie, i mua paʻi te ʻōmuaraʻa o te taiʻoraʻa, mea rahi te mau tītauraʻa o tei tītauhia ia Mōte, e parau atu ia ʻĀrona, te mau mea e pūpūhia i roto i te tētene, ʻia ʻore teie mau mea ʻia ʻitehia. Papi Willie, e aha te tahi faʻaauraʻa o tei hōroʻahia ia Mōte i taua tau ra, e ʻo tātou atoʻa teie mahana. Nō te mea ʻia hiʻo-anaʻe-hia, mea rahi fifi ia. Papi Willie, e aha te manaʻo tō ʻoe? ʻOia. Mai te peu e hiʻo paʻi tātou i te ʻohipa paʻi o tei tupu i roto i te anotau faufaʻa tahito, te taime ʻo Mōte ʻa rave ai i teie mau tiʻaraʻa, rāua ʻo ʻĀrona nō te pupuraʻa i te tūtia ānei i roto i te sekene i hōroʻahia mai. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te tahi vāhi ʻō nei ē, i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra hoʻi Iehova iāna, nā ʻō mai ra, e parau atu ʻoe ia ʻĀrona, e nā ʻō atu, ʻeiaha roa e maʻau i tō ʻoe ra huaʻai, e rātou mau uʻi atoʻa ra, e haʻafātata mai, e hōpoi mai i te tuhaʻa a tōna ra Atua. I roto i teie ʻīrava nei, e ʻua tē māʻiti nei ʻo Mōte i te mau tuhaʻa atoʻa, ʻaore rā te mau taʻata atoʻa e au, ʻeiaha paʻi e faʻahapahia te taʻata e rave i te tuhaʻa i roto i teie ʻohipa nō te pupuraʻa i te mea, te tūtia i roto i te sekene. Sekene. ʻIa riro paʻi rātou ei feiā maʻau, ʻaore rā ei feiā matapō, ʻaore rā ei feiā, tē vai ra paʻi terā défaut corporel paʻi i te hei i niʻa i te tino, ʻaore? ʻEiaha te reira mau taʻata ʻia ʻitehia i roto i teie tuhaʻa nei. Nō te mea, e nehenehe paʻi, e nehenehe te faʻahaparaʻa ʻia topa atu i niʻa i te Atua, mai te peu ē, te huru te reira o te mau taʻata e rave mai te ʻohipa i roto i te sekene. Alors, i roto i teie mahana tā tātou e ora nei, ʻaita atoʻa tātou e haere roa nei i te reira faito, ʻia parau paʻi ia tātou. Māʻiti-anaʻe-hia. ʻAita atoʻa tātou e haere roa nei. Feiā faʻatere. Feiā e tiʻaʻau mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Noa atu ā paʻi tē faʻahapa ra te Pīpīria ʻo Mōte i te huru paʻi o teie mau taʻata, i teie rā mahana, ʻaita tātou e haere roa i reira. Tē vai nei te tahi mau taeaʻe tō tātou, e ʻāvae motu ānei, ʻaore rā, te mea faʻahiahia, tā te feruriraʻa e hōroʻa mai. Tā te feruriraʻa e rave ʻia au i te mea tā te Atua e faʻatiʻa ra ia rātou ʻia rave. Te reira tātou te haʻamauraʻa i teie mahana. Mai te peu rā hoʻi ē tē vai ra te tahi mau fifi hau atu i te hiʻoraʻa i te pae tino, tē nehenehe e hōroʻa i te manaʻo faʻahapa nō te tahi pae, i reira paha ia tātou e tāmata ai i te tāpeʻapeʻa i teie mau taʻata ʻia ʻore ʻia rave i te tuhaʻa. Terā rā, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te anotau ia Mōte, rāua ʻo ʻĀrona, teie ia te mau faʻatureraʻa o tei faʻaturehia ia ʻĀrona rāua ʻo Mōte, ʻia māʻiti mai te mau taʻata tiʻa maitaʻi, mau taʻata, i roto paʻi i te ʻīrava 17 tē nā ʻō ra ē, e parau atu ʻoe ia ʻĀrona, e nā ʻō atu ʻeiaha roa e mau i tō ʻoe ra huaʻai, i tō rātou ra mau uʻi atoʻa ra, e haʻafātata mai, e hōpoi mai i te tuhaʻa i te Atua ra. ʻEiaha e haʻafātata mai. Te auraʻa, ʻeiaha paʻi e ʻāmui mai te reira mau taʻata i pīhaʻi iho i te feiā o tā rātou, o tei manaʻohia nō te ʻohipa i roto i te sekene, ʻere? Teie nei, tei ia Mōte ia rāua ʻo ʻĀrona te mito maitaʻiraʻa i te ʻohipa, e te mau taʻata tā rāua e au ʻia māʻiti nō te ʻohiparaʻa i roto i teie vāhi nei. Teie paʻi ia, i roto i te ʻīrava 16, e i roto i te ʻīrava 17. Tā tāua ia e faʻahiti ra i te manaʻo i ʻō nei, ā. Te taeaʻe Fredo, mai te mea ra ē, te faʻahōhoʻaraʻa te ariʻi o Papuronia iāna iho, e te ariʻi o ʻĪteraʻera. E ʻia tītau anaʻe ʻoia i te tahi mau mea atoʻa i roto i tōna aoraʻi, e te tahi pae atoʻa ra, e riro taua mau arataʻiraʻa ra i te manaʻohia ē, e ʻo Taniera e tōna mau hoa ra, e mau tūtia ora nō te Atua i roto i te mau tāmataraʻa tā rātou e faʻaruru nei i Papuronia. Nō reira ia teie manaʻo tei hōroʻahia mai i roto i te Revitito i te pene 21, tē nā ʻō ra te ʻīrava 19 e tae atu te ʻīrava 24 ē, te taʻata ʻāvae fati, te rima fati, ʻīrava 20 te tuapiʻo, e te haʻa, e tei maʻihia te mata ra, e te maʻi maero-hia e maerohia, e tei paʻahia ra, e tei parari te hua, e te ʻīrava 21, ʻeiaha roa te hōʻē māʻau nō te huaʻai o te tahuʻa o ʻĀrona, e haʻafātata mai, e hōpoi i te mau tūtia tauahi a Iehova ra, e māʻau ʻoia, ʻeiaha ʻoia e haʻafātata mai, e hōpoi i te tuhaʻa o tāna ra Atua. ʻĪrava 22, e ʻamu ʻoia i tā tōna ra Atua, e te mea moʻa, e te mea moʻa roa. E te ʻīrava 23, ʻeiaha rā ʻoia e haʻafātata mai i te pāruru ra, ʻeiaha hoʻi e haʻafātata atu i te fata ra, nō te mea e māʻau ʻoia. E ʻo te viʻiviʻi hoʻi te mau mea moʻa nāʻu ra iāna, nāʻu hoʻi nā Iehova i haʻamoʻa i te reira. 24, e ʻua faʻaʻite atu ra hoʻi Mōte ia ʻĀrona ē, e tāna mau tamariʻi, e te mau tamariʻi atoʻa a ʻĪteraʻera, i taua mau parau atoʻa nei. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie tītauraʻa ʻo tei tītauhia ia ʻĀrona i taua taime ra, e ʻo tātou atoʻa teie mahana nei. ʻOia, ʻia hiʻo hoʻi tātou i te manaʻo paʻi, te parau ra paʻi, e ʻua faʻahōhoʻa paʻi te ariʻi o Papuronia, i roto paʻi i te hiʻoraʻa iāna i te Atua o ʻĪteraʻera. I roto hoʻi i te manaʻo tā tātou tei ora i roto i te Revetito, mea haʻapāpū roa hoʻi te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E mai te peu e te vera i roto iho i te mau ʻāti Revi, nō te mea ʻua ʻite tātou te mau ʻāti Revi, ʻo te feiā te reira e ʻohipa ra i roto i te faʻanahoraʻa o te pupuraʻa tūtia, te arataʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o te tētene. Teie rā, i roto i te mau tamariʻi atoʻa a te ʻāti Revi, ʻaita atoʻa pauroa te mau tamariʻi ʻāti Revi e tē vai nei i roto i te tahi parau e te tino maitaʻi, te ora ra i roto i te haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira teie mau faʻaararaʻa e faʻataehia mai nei. Pēnei aʻe tē vai ra hoʻi te hōhoʻa, e hōhoʻa teie parau tātou te pae ra o te hara e vai ra i niʻa i te taʻata. Te parau nō te tariʻa turi, te māʻau, e mau pae ra anaʻe te reira nō te hara. Teie nei, ʻōpani ʻetaʻeta ra te Atua i te reira mau taʻata i haʻafātata mai i roto i te parau nō te raveraʻa i te pupuraʻa tūtia. Tē parauhia ra ʻeiaha roa atu te reira mau taʻata, nō roto iho i te ʻōpū ʻāti Revi e nehenehe e haʻafātata mai iāna. ʻĀreʻa rā te mau tuhaʻa atoʻa te parau tā te Atua, ʻaita rātou e ʻōpanihia. Terā rā nō te rave ra i te reira mau tuhaʻa, ʻeita atoʻa, mai te reira atoʻa hoʻi te parau nō te mau taʻata e tiʻa atu, nō te rave ra i te reira tuhaʻa, e tae noa atu i te mau tūtia e pūpūhia i mua i te Atua, ʻia rave maitaʻihia, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Te auraʻa, ʻia parau na te Atua e māmoe hōʻē matahiti maitaʻi, mā te ʻino ʻore, e te reira hoʻi te faʻanahoraʻa e au ʻia rave. E nehenehe atoʻa, mai te peu ē, e pūpū tātou i te tūtia maʻi i mua i te Atua, ʻaita te Atua e fāriʻi mai. E tūtia maʻi ʻore, ʻo te hōhoʻa te reira o te Metia. ʻO te hōhoʻa atoʻa ra tā te Atua e hinaʻaro ra, i roto i te mau faʻanahoraʻa o te tētene, e feiā e ora ra i roto i te parau nō te tino maitaʻi, nō te ʻoreraʻa i te tahi mau tāfifiraʻa i niʻa iāna. ʻIa hiʻo tātou i te oraraʻa o te mau ʻāti Revi, e tae noa atu i te mau tahuʻa, nā mua rātou e pūpū ai te tūtia. Te parau te tūtia faʻaʻoreraʻa hara, e au ia rātou ʻia tāmā ia rātou. E tae noa atu i tō rātou ʻahu, ʻo tā rātou e ʻōmono ra. Tē taʻa ra ia tātou te mau faʻanahoraʻa i ravehia e te Atua, e ʻere i te tahi ʻohipa haʻuti. ʻO te hōhoʻa atoʻa ia tā Taniera, tā te ariʻi hinaʻaro atoʻa ra, i roto iho i tōna ōraʻi. Te mau taʻata atoʻa, mā te pāʻutuʻutu maitaʻi maʻi ʻore, te hinaʻaro e ʻaravihi i roto i te mau, terā tāna hinaʻaro ra. E te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa. E mau faʻanahoraʻa te reira ʻo tē orahia mai te mau tamariʻi, e mau faʻanahoraʻa atoʻa, te parau ra tātou ē, e copie coller ra paʻi teie ariʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua. Te auraʻa, te oraraʻa a ʻĪteraʻera, e te rave ra atoʻa ra ʻoia. Teie nei, e nehenehe atoʻa te ariʻi e rave i te mau taʻata, mau huru taʻata atoʻa i roto i tāna faʻanahoraʻa, mea, i roto rā i tāna hinaʻaro, hinaʻaro hoʻi te hōʻē ariʻi, ʻaore rā hinaʻaro hoʻi te tahi arataʻi o te fenua, te tahi taʻata māramarama, nō te tātararaʻa i te mau fifi o te nūnaʻa. ʻAita e nehenehe e rave mai te hōʻē māʻau. E paʻi tāna i rave. ʻAita e nehenehe e rave mai te hōʻē māʻau, e aha paʻi tā te māʻau e ʻohipa ʻāfaro e ra i roto i te parau nō te arataʻiraʻa i te fenua. E arataʻi hoʻi ʻoia i teie taʻata arataʻi, teie ariʻi i roto i te tahi māʻau ra. E au hoʻi hōʻē taʻata, e taʻata pāpū maitaʻi, tā te ariʻi e faʻanaho, e te reira mau haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Tā tātou i taiʻo mai nei i roto i te Levitiko, tā tātou i taiʻo mai nei i roto i te Teuteronome, ʻua parau te Atua mai terā, e ora ʻoe i roto i te haʻapaʻo, ʻaita ʻoe e maʻihia. E maʻihia na tā tātou. ʻUa fifi te rima, e tāpūhia te rima, terā, tē ʻōpani atoʻa ra i ʻō nei, i roto i te faʻanahoraʻa o te mau tahuʻa e pūpū i te tūtia. ʻŌpanihia rātou, te tahi atu mau faʻanahoraʻa, e ʻōpanihia. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita te taʻata i auraro i te faʻanahoraʻa a te Atua, e tāfifi. ʻIte hoʻi te Atua e hinaʻaro i te reira mau taʻata maʻimaʻi, nō te haʻavāʻi mai, nō te pūpūraʻa i te tūtia. Mea nō te ariʻi ra, teie nei, nō teie mau tamariʻi, ʻua ora rātou i roto i terā oraraʻa, i haʻapiʻihia mai roto mai te puta Tora, teie nā puta e pae, ʻua ora maitaʻi rātou i roto, ʻua ʻite maitaʻi rātou e aha tō te Atua hinaʻaro, e tā rātou atoʻa e haʻapaʻo ra, e ora i roto i te ariʻi, faʻaʻite hoʻi rātou i terā huru maitaʻi, nohohia mai te reira, mea e ʻere nā rātou noa, nā te Atua rā i haʻapiʻi rātou. I ora ai rātou i roto i terā haʻapaʻo maitaʻi, hiʻohia atu e te ariʻi, e pāʻutuʻutu maitaʻi, ʻaita hoʻi e māʻau e ʻitehia ra i roto i te feruriraʻa. E hau atu ā, e maitaʻi nō te ariʻi, nō te mea, teie nā mau parata feiā ʻāpī, e matara ia rātou ʻia tātara mai ia Taniera, i te mau taʻotoʻotoraʻa, e tae noa atu i te mau moemoeāraʻa. Te ʻōrama, te aha atu, e matara ia rātou. ʻAita te reira mea e matara i te tahi o te mau taʻata ʻē, ʻo rātou rā e matara nō te aha? Nō te mea ʻua ora na rātou i roto i terā haʻapaʻo maitaʻi. E te tītauhia ra terā huru oraraʻa o te taʻata i teie mahana, i teie anotau hopeʻa. Mea ʻeiaha ra e riro ei teʻoteʻoraʻa nō te taʻata, ei teʻoteʻoraʻa nō te Atua, ʻia faʻaʻitehia te huru o te Atua i roto pū i te mau taʻata e ora nei i roto i teie ao, i teie anotau. Mea varavara roa rā terā huru e ʻitehia. I roto paʻi i terā huru tō Taniera, mea varavara roa. I roto pū e hiʻo tātou i teie anotau hopeʻa. Mea tē tītau mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, iāʻu i hiʻo i roto i teie hiʻoraʻa, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe vau i teie mahana. ʻIa hiʻo vau i faʻaroʻo, ʻeiaha nō te hiʻo, faʻaroʻo vau. Te rahiraʻa atoʻa o te tahi te mau feiā rave ʻohipa. Tē orahia ra i roto i te mau pū faʻatere, nō roto iho i te ʻĒtārētia. Teie nei, te uiraʻa, tē hōroʻa nei rātou i te hiʻoraʻa, mai ia Taniera, i hōroʻa mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Te reira parau nā rātou i faʻaitoito. Nō te mea i roto i te mau pū tā tātou mau faʻatereraʻa i teie mahana. Te rahiraʻa e mau tamariʻi nō roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Tā rātou rā e faʻaitoito ʻia faʻaʻite i te huru o te Atua. Nā niʻa i teie mau hiʻoraʻa, nā niʻa i te parau nō te ea, nā niʻa i te parau tō rātou i huru, i roto pū i teie mau taʻata. Manaʻo vau te mau mea te reira e haʻapiʻi mai ra ia tātou. E tiʻa tātou i te mau vāhi tā te Atua e ʻāfaʻi, haʻaʻite, hōroʻa terā mau hiʻoraʻa mai ia Taniera i hōroʻa i te hiʻoraʻa. Nō te mea e hinaʻaro rahihia te reira mau taʻata. Nā te mau taʻata e arataʻi ra i te oraraʻa, i te oraraʻa. E parau tātou te oraraʻa tīvira, te mau vāhi atoʻa. Māuruuru. I te mau manaʻo. Alfredo, ā? Nō reira, Papi Willie, i roto paʻi i te ʻīrava 20, nā, te ʻīrava 19. E te ʻīrava 20, te Taratia, Taratia te pene 2, ʻīrava 19, i te ʻīrava 20. E, ʻia au paʻi i te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia e Taniera e tae noa atu tōna mau hoa. Teie mahana, tē hōroʻa atoʻa ra ānei tātou i te hiʻoraʻa maitaʻi, nō ʻō mai te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻa nō te Atua. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 19, te ʻīrava 20 ē, nō te ture ʻua pohe ia vau i te ture, ʻia ora vau i te Atua, e te ʻīrava 20 ē, ʻua faʻatātaurohia vau tō te Metia ra, tē ora noa nei rā vau, e ʻere hua rā vau, tē ora nei rā te Metia i roto iāʻu nei, e tōʻu nei oraraʻa i roto i te tino nei, tē ora nei au i te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua, e ʻo tei aroha mai iāʻu, e ʻua hōroʻa iāna iho nōʻu. E te mea paʻi tā Taniera e tae noa atu tōna mau hoa i rave i roto i te oraraʻa i Papuronia, ʻua tiʻa rātou nō te Atua, ʻia nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia nuʻu i mua, ʻia faʻatupu nā roto i tō rātou tiʻa maitaʻiraʻa. Te reira, nō reira ia te puta Taramo 119 i te ʻīrava 11, le Psaume 119, verset 11, ʻīrava mauhia teie e tātou, ē. E mau nei vau tā ʻoe parau i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore vau ʻia harahia iā ʻoe. Te mea ia ʻo tei ravehia e teie taʻata ʻo Taniera. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua iho ā rā, te oraraʻa e orahia nei tātou i teie mahana, nō te mea, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te mau taʻata e haere mai nei i te fare pure, te mau ʻāʻahu o te hepetoma, o te mahana, mau mahana atoʻa, te reira atoʻa te ʻāʻahu tē ʻōmonohia mai nei nō te haere mai i te fare pure. ʻAore rā, te tahi tumu mea nō rāpae au, tē arataʻi-atoʻa-hia mai nei i te fare pure. Nā hea paʻi tātou e nehenehe e tiʻa pāpū nō te Atua, nā roto i te huru hōhoʻa oraraʻa, te parau nō te ʻāʻahu, te parau ānei nō te ea, te parau ānei nō te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie. Mea huru tāperepere i teie manaʻo, ʻere? Nō te mea, ʻia hiʻo na ʻoe i te mea i teie mahana. Tē vai nei te tahi mau taʻata tāʻu e ʻite ra. Tāʻu e ʻite ra ē, mea nā roto mai paʻi te fare ʻārearea i te reira pō mahana mā. Teie nei tē hoʻi ra i te fare. Teie nei te taʻata ra e uta ra nō te faʻahoʻiraʻa i te reira mau taʻata i te fare. E haere paʻi ʻōna i te pureraʻa. Mai te peu e tīaʻi mai ʻoutou i rāpae au, tīaʻi noa mai. ʻA, haere atoʻa te mau taʻata atoʻa i roto i te fare pureraʻa. E aha paʻi ia tō ʻoe manaʻo? Terā paʻi ʻāʻahu tā rātou i nā roto mai te fare inuraʻa, te hei tā ʻoutou i te ipo. E rā e haere atu i roto i te fare pureraʻa, manaʻo ʻoe, ʻua tano te reira. I roto paʻi i te hiʻoraʻa, ʻia hiʻo na mai tāua i roto paʻi i te Levitiko i te pene 21, mai te nehenehe ʻia taiʻohia te reira taʻatoʻaraʻa, mai te ʻīrava 28 e tae atu i te ʻīrava 21 atoʻa. ʻIte tāua i te tahi paʻi mau faʻatureraʻa tā te Atua e faʻature ra, ʻere? I roto i te reira mau faʻatureraʻa tā te Atua e faʻature ra, e ʻere paʻi te reira te faʻatureraʻa ʻo tē arataʻi iā ʻoe i roto i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, mai te peu ē, e hiʻohia mai ʻoe te taʻata, ʻere? Nō tō ʻoe rā faʻatura i te Atua, nō tō ʻoe faʻatura i te faʻatureraʻa i hōroʻahia mai iā ʻoe, ʻo ʻoe nā reira. Teie nei, e hiʻo paʻi ia tāua i tō tātou paʻi oraraʻa i teie mahana, e aha paʻi ia te huru o tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻia faʻaauhia paʻi e teie mau faʻaotiraʻa. E haʻamanaʻo atu ra i roto paʻi i te parau paʻi nō nā ʻāti Hepera 10, ʻere? Nā ʻāti Hepera 10, e hōʻē anaʻe i roto i terā nā ʻāti Hepera 10, hōʻē anaʻe e taʻata Tamaria. ʻĀreʻa te toeʻa ra, e iva taʻata, e Hepera tamariʻi ʻĪteraʻera, e mau taʻata ʻāti Iuta anaʻe hoʻi rātou, ʻo tei ʻore e fāriʻi-faʻahou-hia, ʻia ʻāmui i roto i te nūnaʻa. Nō te aha, nō te mea tē vai ra terā fifi tino, terā paʻi ia tāʻu e parau ra défaut corporel. Tē vai ra paʻi te reira fifi i niʻa iho i tō rātou tino, i ʻore ai rātou e fāriʻi-faʻahou-hia, ʻia ʻāmui atu i pīhaʻi iho i te nūnaʻa. E tō rātou tīaʻi-noa-raʻa i te tau e te tau e, e aha paʻi te mea tā rātou e nehenehe e rave, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia ʻāmui faʻahou e te nūnaʻa, tano mai i te reira mahana, e haere mai ʻo Ietu nā reira. E tō rātou ʻiteraʻa ʻo Ietu terā e haere mai ra, tō rātou ia piʻiraʻa ē iā Ietu ē, e te tamaiti a Tāvita e aroha mai iā mātou, te tamaiti a Tāvita e aroha mai iā mātou. E ʻua aroha ʻo Ietu iā rātou, e parau ʻo Ietu iā rātou, e haere faʻaʻite iā ʻoutou i te mau tahuʻa. ʻAita te maʻi i faʻaorahia, i tō rātou rā haereraʻa, ʻia au paʻi terā parau tā Ietu, haere faʻaʻite iā ʻoutou i te mau tahuʻa, e ʻua haere rātou. I tō rātou haereraʻa, i reira te maʻi, te oraraʻa. Terā e iva. Taʻata ia mau tamariʻi te reira nā te Atua. Teie nei, ʻaita hōʻē aʻe i roto i terā e iva, i hōroʻa i te taime nō rātou nō te hoʻi mai i muri nō te haʻamāuruuru iā Ietu. Nā teie anaʻe taʻata Tamaria, i hoʻi mai e haʻamāuruuru iā Ietu, te ʻohipa tā Ietu i rave nei hoʻi iāna. Nō te aha, nō te mea i hoʻi mai tātou i roto i te Levitiko i te pene 21, ʻīrava 16 e tae atu i te ʻīrava 24. I reira tāua e ʻite ai ē, ʻua tano iho ā te faʻatureraʻa. ʻUa vai te reira ture mai te tau iā Mōte e tae roa mai iā Ietu. E, nehenehe atoʻa e parau e tae mai i teie mahana. Terā rā, ʻaruʻe tātou i te. I teie mahana, tē vai ra paʻi te mau rāveʻa nō te tātaʻiraʻa i te reira mau fifi pae tino paʻi o te taʻata. I roto rā i te hiʻoraʻa mau, e au ē te mea tā rātou i māramarama, mai roto mai te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i haʻapiʻi ia rātou, te paʻi nā ʻāti Hepera e maha i Ierutarema, ʻo tā rātou atoʻa e taʻitaʻi ra i roto i te vāhi o tā rātou e ora ra i te fenua Papuronia. ʻIa nehenehe paʻi te ariʻi ʻo Nepukaneta ʻia ʻite ē, e tē vai nei te Atua ʻo tē haʻamori-taʻa-ʻē-hia e teie nā ʻāti Hepera e maha. ʻIa nehenehe paʻi te ariʻi ʻia haʻamanaʻo ē, tē vai atoʻa ra te hōʻē Atua mana aʻe i niʻa aʻe i tōna Atua tāna e haʻamori ra. E i roto i te reira vairaʻa tē ʻite ra tātou ē, maoti ʻo Taniera, ʻia nehenehe atoʻa i te tahi vāhi o te faʻaroʻo e vai ra i roto i Taniera, ʻia ʻapohia mai e Nepukaneta. E ʻua ʻite tātou i te pae hopeʻa o te oraraʻa o Nepukaneta, ʻo te tahi ā taʻata, ʻo tā te Atua e nehenehe e faʻaora. ʻEre? Māuruuru, ā? Te taeaʻe Fredo, i mua paʻi te manaʻo Papi Willie, tē faʻahiti ra Papi ʻia rave ra ē, te tahi mau faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e tē faʻahiti atoʻa ra hoʻi te Teuteronomi pene 28 i te ʻīrava 1, e auraro ʻoutou tāʻu mau faʻaueraʻa, tāʻu mau ture, mes ordonnances et mes lois, e haʻamaitaʻi vau ia ʻoutou. ʻEre? Teie nei, te mea ia tā Taniera e tōna mau hoa i rave. ʻEre? Nā vai i haʻapāpū? Nā te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 4 o te pene 1 o te puta Taniera, e faʻaʻite ia tātou ē, te māʻitiraʻa paʻi te ariʻi ʻo Nepukaneta i teie mau tiʻa. ʻEre? ʻAita e hapehape e ʻitehia i niʻa iho ia rātou. ʻEre? E taʻata nehenehe, te hāviti, e mau tino maitaʻi. Teie nei, tē faʻahiti ra rā Ietu i te Mataio i te pene 16, te ʻīrava 24, tae atu te ʻīrava 26. E nō te mea, e tūʻati teie manaʻo i niʻa iho i te manaʻo tā Pauro, tā tātou i taiʻo i rāveʻa ra, i roto i te Roma i te pene 12, i te ʻīrava 1. ʻEre, tē nā ʻō ra Ietu, i roto i te ʻīrava 24 ē, ʻua parau atu ra Ietu i tāna mau pipi, ʻo te taʻata hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho, ʻa rave ai i tāna tātauro, ʻa peʻe mai ai iāʻu. ʻĪrava 25, ʻo te hinaʻaro hoʻi i te tāpeʻa i tōna ora, e ʻere ia i te ora, e ʻo tei tiʻa iāna i te tuʻu i tōna ora iāʻu nei, e roaʻa ai iāna te ora. 26, e aha tā te taʻata faufaʻa i noaʻa, ʻia noaʻa iāna te taoʻa atoʻa o teie nei ao, ʻia ʻere ʻoia i te ora. E tē nā ʻō ra te pae hopeʻa ē, e aha hoʻi tā te taʻata e ʻore e hōroʻa, ei hoʻo i tōna iho ora. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i te faʻahitiraʻa a Ietu i roto i teie nau ʻīrava nei, e te taeaʻe Fredo, ʻia au i te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e Ietu, te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e Taniera e tōna mau hoa, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana nei. ʻOia, te mea pāpū maitaʻi e hiʻo nei paʻi tātou te manaʻo paʻi tā te ʻevaneria e hōroʻa mai ra i roto i teie hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia riro ʻoutou e mau pipi, e au ʻoutou ʻia peʻe iāʻu. ʻO te vāhi atoʻa tāʻu e hiʻo ra i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua peʻe maitaʻi teie mau feiā ʻāpī i te ʻēʻa o Ietu. E hau atu ā, e te parau ra paʻi ʻo Ietu ē, i roto paʻi i te peu ē, e vaiiho ʻoutou i te reira mau mea, e tē nā ʻō ra, ʻa amo i tāʻu tātauro. E teie mau feiā ʻāpī ʻua amo rātou i te tātauro o te Metia. I roto i te teimaha o te mau fifi o tā rātou e ʻite ra, ʻua peʻe maitaʻi rātou i te Metia. E hau atu ā, mai tā Ietu e parau ra ē, e te amoraʻa i te tātauro ʻia hau atu ā, e riro, e peʻe mai ā, ʻo tā rātou atoʻa. E mea nā roto paʻi i teie mau faʻatureraʻa i ravehia i niʻa ia rātou. E te reira mau haʻapiʻiraʻa, ʻua ora aʻena e rātou. Te reira paʻi mau oraraʻa, ʻua ora aʻena rātou, e ʻere nō Papuronia rātou i te faʻaʻohiparaʻa, nō ʻō hoʻi Ierutarema. ʻUa tiʻaturi pāpū rātou i te Atua, e ʻua ʻite pāpū rātou e tae te hōʻē mahana, nō tō rātou here rahi i te Atua e haʻafifihia rātou. E te reira haʻafifi, ʻua tae te reira haʻafifiraʻa nā roto hoʻi i te aratōraʻa ia rātou, tītīraʻa, mai roto i Ierutarema e tae roto i te fenua, e ʻua ʻūʻana te reira faʻatītīraʻa i niʻa ia rātou. E ʻua amo rā rātou i te reira tātauro o te Metia. I roto iho i te nūnaʻa ʻē, e ʻua tiʻa rātou. E te haʻapiʻiraʻa atoʻa, tā te haʻapiʻiraʻa atoʻa e hōroʻa mai ra. E mai tā Ietu e parau ra ia tātou i te anotau hopeʻa. Hinaʻaro ʻoutou e peʻe iāʻu, vaiiho i te mau mea tahito. ʻAmo rā i te tātauro. Te auraʻa, e amo tātou i te māuiui o Ietu. Tā Ietu, e fāriʻi ānei, nō te mea haʻamanaʻo ra vau i teie nā taureʻareʻa ʻāpī. Mai iā Ioane rāua ʻo, ʻia atoʻa te haereraʻa mai i te metua vahine e ani, e hōʻē pārahi i te pae ʻatau, e hōʻē pārahi i te pae ʻaui, ʻia tae i te mahana haʻamau Ietu i tōna pātireia. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua ineine ʻōrua i te inu i te ʻāua tāʻu e fātata nei i te inu. ʻOia, parau mau, i roto i tō rāua oraraʻa. ʻUa tae rāua i te hopeʻa tō rāua faʻaroʻo. ʻAita rāua e faʻaruʻe i te Metia. ʻUa tiʻaturi rāua. E nehenehe parau, i roto i te oraraʻa o teie nā feiā ʻāpī, ʻua pāpetitohia rātou i te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi. ʻIa hiʻo vau i roto i te oraraʻa tā rātou i ora, e haʻapiʻiraʻa rahi terā. Noa atu ā te parau o te haʻapiʻi, nō te parau o te pāpetitoraʻa e hiti mai i roto i te faufaʻa ʻāpī, terā rā ʻo rātou, ʻua neneʻihia rātou e te parau o te Vārua Maitaʻi. Te vāhi e ora ra rātou, noa atu e aha te fifi, tei pihaʻi noa hoʻi te Atua ia rātou. Nō reira, teie manaʻo tā Ietu e hōroʻa mai nei, e tae noa atu atoʻa i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra i roto i te Torinetia. Pene 4 ʻīrava 17. E mau mea parau teie e haʻaferuriraʻa ia tātou, tō rātou huru, tō rātou haʻapaʻo maitaʻi. E te reira mau mea taui ʻore atoʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Tē taui nei te taʻata i tōna huru ʻia tae i te tahi taime. Mai tō te Atua ra hinaʻaro, terā paʻi faʻaroʻo, ʻeiaha tā tātou faʻaroʻo ʻia taui noa aʻe, i mua i te mau fifi atoʻa tā tātou e fārerei. ʻO te oraraʻa i orahia e teie mau tamariʻi, teie nā feiā ʻāpī. E faʻahiahia roa vau te mea atoʻa tāʻu e hinaʻaro ra ē, ʻia faʻatupu te Atua i te reira mea i roto i te mau tamariʻi, tāna e mau tamariʻi i teie anotau hopeʻa. ʻEiaha rā i roto i te manaʻo o te taʻata, i niʻa rā i te manaʻo o te Atua, tō te Atua terā hinaʻaro. Tō te Atua, tō terā hinaʻaro i teie mau tamariʻi, ʻia nehenehe tōna parau ʻia ʻite rahi roa hia, i roto pū atoʻa i roto i te ʻētene. Noa atu e aha te mau haʻavīraʻa. E te parau ra e ʻāraʻo ē ʻua pāpetitohia rātou i te pāpetitoraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō reira terā mataʻu ʻore raʻa o rātou, i roto i te mau fifi atoʻa, e tiʻa rātou ʻua amo rātou i te māuiui, mai tā te Metia i mua atu, e tae mai te anotau Ietu i rave, ʻua ora rātou, ʻua ineine rātou i te amo i te reira mau fifi. Te reira mau parau i roto tō rātou oraraʻa. Māuruuru te Papi Willie, te manaʻo pūʻohu tō ʻoe, i niʻa iho paʻi i te ʻīrava 17 te Torinetia 2 pene 4. Tē faʻahiti ra Pauro nō te pāhonoraʻa paʻi, te manaʻo Pauro i te Taratia, e te Mataio, e tē nā ʻō ra paʻi Pauro atoʻa i te Torinetia 2 ʻīrava 17, 2 Corinthiens chapitre 4, verset 17. Tō tātou hoʻi pohe iti poto māmā i teie nei, tē faʻatupu nei ia i te ora rahi roa, teimaha e te mure ʻore nō tātou. Te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe Papi Willie, i mua i teie manaʻo tō Pauro nei. Nō te tauturu ra ia tātou. E manaʻo nehenehe roa te manaʻo. Te ʻāpōsetolo Pauro teie e hinaʻaro nei, te hōroʻa mai paʻi tā tātou, te mea paʻi tā tātou e māramarama ra mai ʻō mai te Atua ra. E mai te peu e haʻapaʻo tātou i te reira. Teie pohe tā tātou e pohe nei, e pohe fāketa ia. ʻEre, mai te peu e pohe tātou i te 20 o te matahiti, ʻaore rā, 100 i te matahiti, mea fāketa te reira. ʻIa faʻaauhia e te ora tā te Atua e faʻanaho mai nei, ʻaita e fin ra, ʻaita e hopeʻa ra. Tei hea ia tā tātou e nounou i teie mahana. Terā ora e 100 matahiti, i te ʻoe e tiʻa faʻahou mai muri iho, ʻaore rā terā pohe, e pohe tātou i te 100 matahiti, mai te peu ē, tē ora ra tātou i roto i te Atua. ʻIa ora, ʻia hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, e ora atu ai tātou ʻaita e fin faʻahou, ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou. Tei ia tātou te māʻitiraʻa i te reira mea tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Nō reira, te mau hoa here, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻaraʻa, e ʻōpani tātou i te haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Fatu i te raʻi ra, Iehova, haʻamāuruuru nei te mau tāvini, tae noa atu i te feiā atoʻa tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, moʻa e tō mātou Atua, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa i tautururaʻa ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa, te mau oraraʻa faʻaroʻo i te mau mahana atoʻa. E ʻia nehenehe mātou ʻia rave mai i te hiʻoraʻa, e turuʻiraʻa i niʻa iho, e hau atu hoʻi ra tā Ietu i hōroʻa e faʻaʻite, e ʻua haere mai ʻoia i roto i te ao, nō te amoraʻa, e nō te faʻaoraraʻa, feiā atoʻa hinaʻaro, ʻia mau i tāna parau, i roto i tō rātou ʻāʻau. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.